adalah perjalanan dari Pantura ya bosku. Sepi bos, karena tadi sempat tajam ya bos. Wow, kali bosku. Aksi Sinar Jaya menyari. Tidak bisa nyali bosku, Sinar Jaya bosku. Sinar Jaya menyari.
parkiran bosku, truk online bosku. Wey, tangkap. Oke bos, kita OTW pulang ya bos. Habis ngevlog enaknya pulang bos. Pulang. Ini adalah perjalanan rumah saya ya bos. Please subscribe. Oke, love you.